Balik kay mo alima. Oh. Okay. Be. Now home. Be, ano yan, be? Patanaw. Hand. Kay sinong hands on? Yes, hands. The baby hand. Wala kuko. Yes, yes. Si Coco. Yes. May kuko dapat ang kamay. Isa pa. Isa pa daw ka kamay. Alima. Alima. Butang mo alima. No, stop. Yay! Ano sabihin kay kuya? Ano laki kuya? 1, 2, 3, 4, 5, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Okay, swimming. 1, 2, 3, 4. Be, tingin si mama. Be. Lantaw si mama. Be, be, be. Ba. May kuko. Kuku kamay. May kuko ang kamay ni baby. Alima. Yeah!